Cibiran dan kritik pedas dari para haters ternyata ditanggapi dengan rendah hati loh oleh para selebriti kita. Namun, apa jadinya nih jika sindiran-sindiran itu muncul dari kawan sendiri? Soalnya nih, baru-baru ini ada dua penyanyi cantik yaitu Ayu Ting Ting dan juga Cita Citata yang dikabarkan tengah perang dingin lantaran saling sindir. Duh, benarkah yang terjadi karena seorang lelaki? Saksikan tetap lagi ya, tapi hot itu pasti. Awalnya tuh pengennya berat-berat banget. Ayu, ghosting, habis itu kanjut pet, aduh kangen. Yang bener makanya. Maju dulu, baru buka. Kayak kopi goreng. Seduh, iris, baru bumbu. Terakhir, bawang crunchy. Urutan bener, rasanya puas bener. Kopi goreng. Warisan formula alami Jepang. Herba masuk oil, ini dipadu bunga sakura. Ada di Shinzui Body Cleanser. Jadikan kulit halusmu seputih salju. Seanggun wanita Jepang. Karena putih itu Shinzui. Sabun cuci biasa tidak maksimal bersihkan lemak susu. Pakai Slip. Stain removal formulanya bersihkan lemak susu sekali cuci. Antibakteri dan aman karena food grade. Bersih, aman, bebas bakteri. Slip, sayang. Kulit sehat lembab dan alami dari Nature A itu Best Skin Forever. Merawat cantik dari dalam dan luar. Sama seperti cantiknya persahabatan. Best Friend Forever. Yang mengenali cantiknya kamu dari dalam dan luar. BFF itu BSF karena Nature A cara tepat dapatkan kulit sehat lembab dan alami luar dalam. Milna biskuit bayi, kandungan nutrisinya lengkap, teksturnya lembut berpori, memudahkannya larut, bayi pun tidak akan tersedak. Untuk buah hatiku, aku percaya Milna. Di dunia yang semakin hingar-bingar, coba yang sebaliknya. Memperkenalkan Axe Black baru, wanginya kalem dan mewah. Diciptakan oleh ahli parfum terbaik dunia. Jadilah tenang. Saya sempat kena panas dalam. Seorang kru memberikan saya lasegan. Lasegan dibuat dari bahan alam, membantu meredakan sariawan, bibir pecah-pecah, dan tenggorokan kering. I love lasegan. Panas dalam jadi segar. Soal membersihkan wajah nggak perlu ribet. Baru Oval Facial Lotion dengan ekstrak lidah buaya dan bengkuang. Bersih tuntas, mengangkat kotoran. Ini buktinya Oval Facial Lotion. Bersih tuntas, nggak bikin ribet. Oval. Ayo, ikut lomba foto kisah kasih Mami Toko dan menangkan hadiahnya. Upload foto sebuah hati dan cerita di baliknya ke Facebook Mami Toko Indonesia atau kirim ke PO Box Mami Toko JKT 10.000. Warisan formula alami Jepang. Herba masuk oil kini dipadu ekstrak bunga sakura. Ada di Shinzui Body Cleanser. Jadikan kulit halusmu seputih salju. Seanggun wanita Jepang. Karena putih itu Shinzui.
cukur, mencabut, bintik-bintik merah, noda gelap itu buruk sekali. Solusinya adalah Dove. Hanya Dove dengan seperempat moisturizing cream yang lembut merawat agar kulit ketiak lebih cerah dan halus. Dove, kulit ketiak lebih cerah dan halus. Di dunia digital, tak ada yang bisa ditutup-tutupi, termasuk ketombe sekecil apapun. Clear baru, memberi nutrisi penting untuk perlindungan terus-menerus terhadap ketombe. Ketombe hilang selamanya. Clear, clear nomor 1 di Indonesia. Tak ada yang kusembunyikan. Mencegah jerawat itu butuh perawatan optimal yang bekerja di dalam kulitmu. Pons Acne Clear bekerja dari dalam untuk melawan dan membantu mencegah 10 masalah jerawat. Tanda jerawat hilang. Inilah janji Pons. Berani terima tantangan? Ini meredakan ngilu pada gigi sensitif dalam 60 detik. Coba ini, Pepsodent Sensitive Expert meredakan ngilu pada gigi sensitif dalam 30 detik. Tidak ngilu. Pepsodent Sensitive Expert. Saksikan stand-up komedi akademi 8 hari lagi. Nobar seru juga. Jadi jangan cuma bola doang. Nobar boleh tuh stand-up komedi akademi. Kita tahu ya, skupnya besar banget nih, nasional gitu. Jadi seluruh Indonesia bisa lihat dulu. 8 hari lagi. Dua biduan cantik, Ayu Ting Ting dan Cita Citata dikabarkan tengah berseteru. Kabar ini mencuat pasca presenter kondang Raffi Ahmad membeberkan adanya perang dingin di antara mereka, sehingga keduanya enggan untuk bertemu dalam satu acara. Hal ini makin diperkuat dengan tidak hadirnya Cita Citata dalam sebuah ajang penghargaan musik yang menyandingkannya dengan Ayu Ting Ting sebagai saingan peraih penghargaan. Dan tak disangka-sangka, dalam ajang penghargaan itu, Cita Citata justru mengalahkan Ayu Ting Ting yang terbilang lebih senior darinya. Alhamdulillah, wasyukurillah. Kayaknya seru banget. Sedihnya memang nggak bisa datang, nggak bisa hadir karena memang kondisi kita yang habis show, terus juga langsung dilarikan ke rumah sakit karena memang kena asap juga karena di Kalimantan kan, mempercayakan kita sebagai penyanyi solo dangdut kontemporer terbaik, dan yang pastinya luar biasa ya. Nggak nyangka banget karena awalnya memang udah pesimis. Awalnya tuh saingannya berat-berat banget. Kayu, Rebotik, habis itu Kajupe, aduh bukan lagi. Belum genap seminggu meraih penghargaan sebagai penyanyi solo dangdut kontemporer terbaik, Cita Citata kembali menyabet piala di ajang bergengsi Inbox Award. Dalam ajang ini, Cita bahkan mengungguli pedangdut yang jauh lebih senior dari Ayu Ting Ting, yaitu Inul Daratista. Nggak nyangka tadinya awalnya ada Mbak Inul, terus ada juga Kak Fitri, terus Teh Gotik sama KEJADIAN. Jadinya kayak menang nggak ya, tapi alhamdulillah ternyata dikasih kepercayaan. Nah, terima kasih banyak untuk SCTV, terima kasih banyak Inbox, terima kasih. Entah berkaitan dengan hal ini atau tidak, dilihat dari akun jejaring sosial medianya, Ayu Ting Ting seminggu terakhir ini kerap mengunggah kegelisahan hatinya. Salah satu ucapannya adalah, sukses tidak ditentukan oleh ukuran otak seseorang, melainkan oleh cara berpikirnya dan sikap mentalnya. Dan di hari yang sama, pelantun tembang alamat palsu ini pun berujar, terkadang kamu harus merelakan sesuatu itu pergi untuk mendapatkan sesuatu yang lebih baik. Benarkah kabar yang selama ini beredar bahwa Cita Citata dan Ayu Ting Ting berbalas sindiran melalui akun jejaring sosial media?